Finn ariv 7er lor MBC, mersi ou finn swazir nou pou tenir ou informe. Anou get ansam somer sa edision la. Lazans notasion Moody's finn mintenir not Baa3 pou Moris, enn signal rasiran pou bann investiser. Li osi salie bann reform bidzeter ki li estime kapav invers tandans enn det piblik elve ek osi bann depans pou pansion vieyes ki an os sa bann dernie lane la. Kolaborasion Lenn-Moris dan sekter transpor finn remet a CNT azordi 10 bis elektrik an prezans Premie Minis. Ziska lafin lane, Lenn pou ofer Moris 100 bis koumsa. Dokter Navin Ramgoolam finn koz lor partenarya solid ek vizion komin nou de pei. Bann benefisier Basic Retirement Pension pou kapav pas enn an deor ek kontign gagn zot pansion. Zot pou kapav benefisie sa enn fwa dan zot lavi, enn lanons Minis Ashok Subron fas a lapres azordi. Ek deor, fer 80 bann ane azordi depi insidan bom atomik amerikin dan lavil zapone Hiroshima, pre 140 000 dimoun ti perdi lavi, finn ena enn seremoni pou rann omaz a bann viktim. Madam, mamzel, misie, bonswar. Ziska lafin sa lane la, Lenn pou ofer Moris 100 bis elektrik, finn ofer CNT azordi 10 premie veikil an prezans Premie Minis. Dokter Navin Ramgoolam dir ki sa montre partenarya solid ek vizion komin nou de pei pou enn devlopman dirab. Premie Minis finn osi koz lor linportans fransir sa letap modernizasion la dan sistem transpor piblik ek li azoute ki Lenn permet Moris vinn premie pei nou rezion ki pou servi masivman bann bis elektrik. Enn kontrandi Madvi Jagannath. Sa bann bis elektrik nef la pe rezwinn flot Konpagni Nasional de Transpor, CNT. Sa bann veikil la zot ekipe de bann kamera sirveyans e zot osi permet pou resarz bann telefonn portab. Zot reprezant enn mwayin transpor dirab ki kontribie a amelior kalite ler tout an redwizan polision. Sa don de gouvernman indien la, li konsern dan enn premie tan 10 bis elektrik. Moris pou resevwar enn total de 100 a lafin de lane. La nou rant dan enn paradigm shift, parski lontan bis nek met diesel roule, aster se enn nouvo model, setadir bizin ena bann charging station ki pou fer leswar. E nou pe negosie avek UNEP, savedir United Nations Environment Programme, e nou gagn bonn nouvel se matin ki sa pe mars dan labonn direksion pou met bann pano fotovoltaik lor depo CNT, ena sink depo. Savedir nou pe al dan direksion environmental friendliness. Over the decades, this unique bond has Sa video la, projete pou lokazion, finn demontre rol inportan de Lind dan devlopman sosio-ekonomik de Moris depi plizier deseni, atraver bann led finansier ek bann proze infrastriktir mazer. The Forensic Science Laboratory, National Archives and National Library. Seki ilistre enn partenarya stratezik ki ranfors servis piblik, notaman dan lasante, ledikasion ek sekirite maritim, entre autres. Today's event is a reflection of the strong and enduring bond. Levennman azordi, li reflekte listwar ek bann lien etrwa ki Lenn ek Moris partaze, bann lien ki pe kontigne pou ogmante tou le lane. Sa reflet osi nou langazman ver enn lavenir komin. Mo sezi sa loportinite la pou reafirm le soutien indefektib de Lenn anver Moris dan tou so bann aspirasion de devlopman. In all its development aspirations. Premie Minis finn remersie Lenn pou so soutien infaib ek konstan dan devlopman Moris. Sa don la, li pou permet gouvernman, li dir, pou fransir enn letap mazer dan modernizasion sistem transpor piblik. Today's event is yet another milestone in India's unflinching support to our development. As part of its first international electric mobility project, India, through Switch Mobility Automobile Limited, is allowing Mauritius to be the very first country in our region to operate electric buses on a massive scale. And the shift to electric mobility is not just an environmental imperative, it is also an economic opportunity. It will create jobs in new fields, such as maintenance of these buses and servicing of charging infrastructure. A la klotir seremoni, Dokter Navin Ramgoolam finn reponn a enn kestion lapres lor enn size daktialite. Bann premie tansion ant Anishta Babooram ek Arianna Varmarie. Enn zour, kone, anbasader amerikin ki ti dir Sir Seewoosagur, sa pei la pli difisil pou gouverne ki Lamerik. Mo ena boukou priorite la. Également dans l'actualité, lazans notasion Moody's ape mintenir not Baa3 pou Moris, enn signal rasiran pou bann investiser, me deryer sa stabilite la, Moody's ape alert lor plizier febles kouma enn det piblik elve ek osi bann depans lie a pansion vieyes ki finn bien ogmante sa bann dernie lane la. Lot kote, Moody's salie bann reform bidzeter ki li estime kapav invers sa tandans la. Nou fer lepwin avek Abdel Bolaki. Moody's finn akord lanot Baa3 pou Moris dan so avi de kredi pibliye le 5 out 2025. Enn klasman ki pe permet a Moris pou mintenir so stati investment grade, swa zis odesi de bann kategori junk konsidere kouma riske pou bann investiser. La Baa3 sinifie ki lekonomi morisienn res pou linstan dan enn zonn zize relativman sir pou bann plasman etranze. Me lazans de notasion pe pwint osi plizier vilnerabilite. Li pe dir ki lepwa de ladet a 74% di PIB li elve konpare a bann lezot pei ki benefisie de lamem not. Moody's pe observ egalman ki diran lapandemi de COVID-19 ek period volatilite bann pri de bann prodwi de baz, Moris finn ena rekour a bann mezir ki li kalifie de non ortodox e ponktiel, ek sa, selon li, finn antam lasolidite bann institision ek de lagouvernans. Enn lot size inkietid, bann evantiel retar dan konsolidasion finans piblik kapav antrenn enn abesman de lanot dan bann mwa ki pe vini. Lazans finn fer osi referans a rapor gouvernman lor leta de lekonomi ki ti pibliye an desam 2024. Moody's pe note ki so dokiman indik ki gouvernman presedan finn falsifie sertenn done ekonomik, notaman bann sif PIB ek defisi bidzeter pou donn enn imaz tro optimis de lasitiasion di pei. Sepandan, Moody's pe soulign bann sign ankourazan. Li pe note ki dan bidze ki finn prezante le 5 zin dernie, gouvernman finn angaze pou redwir le defisit de 9,8% PIB an 2025 a selman 1,3% an 2028. Le bidze pe prevwar egalman enn seri reform striktirel, inklian enn reform sistem pansion. Moody's finn obzerve ki bann depans ki lie a lapansion de vieyes finn double depi 2019, ek li pe averti ki san reform, sa depans la kapav exers enn gro presion lor bann finans piblik. Selon lazans, lareform propoze pou permet pou redwir bann depans anviron 1% PIB de 2026, avek bann lekonomi siplemanter a prevwar dan bann lane apre. An konklizion, Moody's pe presize ki si Moris li resi met an ev enn program konple dasenisman bidzeter san konpromet so krwasans ekonomik, laperspektiv de so notasion pou et releve a enn nivo stab. Ek dan enn deklarasion a MBC azordi tanto, Junior Minister Finans Dineshwar Damry dir ki lopinion lazans Moody's konfirm pertinans bann mezir bidzeter. Li presize ki de parmi kat fakter ki finn evalie finn konn enn ameliorasion. Anou ekout li o mikro Migan Ponapanaiken. Moody's inn emet enn opinion e inn mintenir le rating Baa3 negatif. E sa li konfort nou e li konfort e konfirm lakredibilite di bidze e lakredibilite de lekip gouvernmantal. Normalman, kan Moody's fer so rating, ena kat fakter ki li evalie. E parmi sa kat fakter la, inn finn mem ena enn lezer ameliorasion dan de fakter, fiscal strength and economic strength. Donk, nou som, le mezir ki nou pran dan le bidze permet nou al dan enn bon trazektwar, ki inspir lakonfians dan lezinstitision internasional. Mintnan, de la, si nou kontigne mintenir set trazektwar de redwir ladet e nou mintenir le kap ou amelior le kap de krwasans ki nou prevwar de 3,7 e 4% pandan le trwa prosenn zane, ena enn posibilite ki nou kapav sorti de negative outlook, nou vinn stable outlook. E si nou pa fer sa, lerla, Moody's kapav sanksionn nou. Mo ti ape dir ou li dan tit, bann benefisier Basic Retirement Pension pou kapav pas enn an deor ek kontign gagn zot pansion. Zot pou kapav benefisie sa enn fwa dan zot lavi. Fas a lapres azordi, minis Integrasion Sosial ek Sekirite Sosial, Ashok Subron, finn revinn lor bann sanzman ki finn ena dan kad bidze. Megan Ponapanaiken avek bann komanter Claudette Geoffroy Gadevadou. Se enn sanzman inportan pou bann benefisier pansion vieyes. Avek vot Finance Bill, National Pension Act finn amande. Dezorme, ena enn nouvo regleman pou bann pansioner ki anvi vwayaze. Tou pansioner ki gagn pansion vieyes, ki al deor, kapav res ziska enn an e li pou kontign gagn so pansion. Lalwa avan, sete ki si enn kikenn an aggregate res 6 mwa deor, so pansion koupe apre sa 6 mwa in aggregate, ek lerla li bizin re-res Moris 6 mwa ankor pou li regagn so pansion. Enn fwa dan ou lavi, ou pou kapav al deor pou enn an avek ou gagn ou full pansion. Enn lot nouvote destine a bann benefisier bann diferan alokasion ki bizin fer bann tretman aletranze pandan plis ki 6 mwa, zot pou kapav kontign tous zot pansion a kondision ki zot fer lademann ek soumet bann zistifikatif dan Medical Tribunal. Enn mezir similer konsern bann zenn ki gagn enn pansion invalidite e ki bizin al letranze pou bann etid. Zisteman, konsernan bann prestasion dinvalidite, bann mezir finn pran pou redwir letan ki bizin pou tret enn demann. Dan enn sitiasion ideal, petet dan 6 semenn, enn aplikasion bizin kapav et resi, assess, process ek et peye. Donk, nou pou kontign pran bann inisiativ. Sa ki nou trouve, se ki ena bann goulo detrangleman a sertin pwin dan lasenn. Donk, se sa bann goulo detrangleman la ki nou pe bizin adrese. E la, dan lesemenn e lemwa ki vini, nou pou al adres bann sertin lezot goulo detrangleman, partikilierman o nivo petet de benefits mintnan. An seki konsern reform sistem pansion, Minister Sekirite Sosial souligne ki li finn deza soumet bann observasion lor bann Terms of Reference de la komision dexper ki pou biento met sir pie. Enn fwa ki le Terms of Reference finalize, pou ena diferan lespas pou lapartisipasion sitwayenn, lapartisipasion de mouvman asosiatif e lapartisipasion de sindika dan sa prosesis la. Minister Sekirite Sosial pe travay osi lor bann lezot dosie inportan, notaman enn nouvo lalwa lor pansion invalidite ek enn lot pou kreasion enn ombudsperson pou bann vie dimoun. Dan domenn lasante, sak lane, pre 15 zanfan dan Moris ne avek bann malformasion kouma bek de liev. De spesialis indien finn vinn Moris pou oper gratis sa bann pasian la ek osi form personel lokal. Enn bann spesialis la pe swiv 24 zanfan an tretman ek oule ouver enn sant pou bann loperasion rekonstriktif dan Moris. Plis detay avek Shabni Zouzior Waedali. Azhar Khan zordi ena 20 an. Li ne avek enn bek de liev. Li pa ti ena okenn lespwar ki enn zour li pou fer enn loperasion. Depi 2 an, li pe port enn aparey danter. Li dir ki sa bien douloure o debi. Le por de sa laparey danter la avan enn loperasion, li bien inportan. Li permet pou bien align bann ledan ek prepar labous la pou enn meyer sirirzi. The progress is very good. Mo satisfe avek bann progre, tou pe pas bien, pou bizin petet ankor 6 mwa, vwar 1 an pou terminn tou le tretman. Answit, li pou kapav pas a la sirirzi. Donk, dan anviron 1 an edmi, li pou konpletman kouma lezot. Sa letap la inn deza termine pou sa ti garson ki ena 8 an la. Zordi li pe oper so bek de liev, enn intervansion delikat ki pou dir 3 zer, me ki pou transform so lavi. Avek tou lakonpleksite ek ladelikates ki sa loperasion la pe exize, Profeser Balaji Subramaniam Muthiah pe prelev enn fragman dos depi lekor sa zanfan la pou repar malformasion dan so labous. Kan enn zanfan ne avek enn fant o nivo lalev ek pale, lamaswar anwo separe an de. Kan bann ledan pouse, res enn gran trou. Mo finn donk pran enn morso lezo lor lahans pou met li dan sa landrwa la, pou ki bann ledan kapav pouse normalman. Anviron 15 zanfan sak lane dan Moris ne avek bann malformasion dan zot figir ek zot labous. Ek prezans regilier de sa de spesialis indien la pou oper zot gratwitman, li sinboliz enn veritab lasans pou sa bann pasian la. Lor plan zidisier, lanket lor lamor Steve Jacquelin Juliette finn repran azordi dan lakour Pamplemousses. Anil Komandip ti absan, reprezantan biro DPP finn prezant enn mosion pou rekonvok li le 22 out, sa enn fwa la avek enn warning. Konvokasion ansien komiser lapolis fer swit a enn bann sonor Misie Moustas lie a interpelasion Steve Jacquelin Juliette dan rezidans Sainte-Claire. Anou ekout Met Rama Valayden, avoka lafami. Mo'nn kontakte bann kamarad dokter, seki spesialis, e nou pou rod enn rapor enn lot dokter. Parski nou pe konbat, nou panse ki laverite bizin triyonfe. Mo espere ki lakour aksepte lor sa issue la. Nou koz aster la agrikiltir, enn exper an agroekolozi, Sant Kooperasion Internasional Resers Agronomik pou Devlopman dan Moris. Enn vizit dan kad faz 3, proze Smart Agriculture, Sanm Agrikiltir Moris, avek kouma lobzektif fer enn resansman biodiversite dan bann karo ek akonpagn bann planter. Sarah Ono. Bann piez insek, bann kamera detekter de mouvman ek enn ey atantif, sa semenn la, Anaïs Chailleux, ki agroekolog o Centre de coopération internationale en recherche agronomique pour le développement, pe al dan bann karo de la phase 3 du projet Smart Agriculture de la Chambre d'agriculture de Maurice. Le piège jaune, c'est un piège qui va piéger un peu tous les insectes volants qui circulent sur la parcelle, pas juste ceux qui traversent. Et la couleur jaune, elle a tendance à attirer plutôt les insectes qu'on appelle les insectes auxiliaires, donc ceux qui sont bénéfiques, qui nous permettent de voir s'ils sont présents ou pas. So lobzektif, etabli enn repertwar bann insek, bann zwazo, bann ronzer ek bann plant ki prezan dan bann karo. C'est les services fournis par la nature et d'utiliser ça d'abord avant d'intervenir avec des traitements, qu'ils soient biologiques ou chimiques. Et donc c'est ça qu'on essaye de promouvoir, mais tout n'est pas connu encore. Enn trantenn agrikilter pe partisip a sa faz la. Obzektif, se ed zot pou rekonet bann espes ki prezan dan bann karo ek miz lor bann ekilib natirel pou limit bann ravazer, ki zot bann insek, bann zanimo ou bann plant. Lor enn karo, pa tou insek ki move, pa tou insek ki nou bizin touye. E de se fe, nou bizin prezerv, parski nou, le proze mem, nou pe al ver lagroekolozi. Nou bizin trouv enn zis milie pou ki, de lot kote, planter la pa perdi tro de so bann rannman, e de lot kote, li pe prezerv lanatir. Sa travay terin la pe kontigne avek enn lot lexersis ki prevwar an fevriye prosin. Lobzektif la, li res lemem, akonpagn bann planter ver bann pratik agrikol pli rezilian, adapte o sol ek a bann ekosistem. Deor dan Hiroshima, sa merkredi la, finn obzerv enn minit silans a ler exak akot ti larg bom atomik amerikin dan sa lavil zapone la, 80 bann ane avan. 140 000 dimoun ti perdi lavi. Trwa zour pli tar, swa le 9 out 1945, enn bom idantik ti tous Nagasaki ek 74 000 dimoun ti perdi lavi. Pou toutswit, bann nouvel letan, sitiasion zeneral, ase for antisiklonn dan lesid Maskarenn ape okazionn enn letan fre lor nou rezion. Bann niaz depi sidest ape afekte letan lokal par moman. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou kouver azordi aswar ek dime gramatin, sirtou dan lest, lesid ek lor bann terin elve. Kapav osi ena lapli. Dime tanto, letan pou mi kouver dan lest, lesid ek lor plato santral avek bann lapli okazionel. Lamer pou move andeor brizan avek bann vag 2 met 50, bann sorti an otmer ek osi dan bann lagon lest ek lesid zot dekonseye, mare ot 23 er 24, ek dime midi 48, mare bas 17 er 50, ek dime 6 er 12, soley pou leve dime gramatin 6 er 36. Pwin final a sa edision la, madam, misie, mersi pou fidelite, enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware, kontign port ou bien.